Bia kä mal kä Nuer Online TV kä jɛn gua̱a̱th mɛ bia lɛr bia jɛ liŋ. Ɛn lɛr ban liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ ca la do̱ ca ɣɔk ti cuɔp kɛ jɛn da̱r wä naŋ ɛ Turkana ni rɛy wec kä Equatoria. Kɛ jɛn gua̱a̱th mi ji̱ ram ji̱ di̱t kä jɛn channel ɛmɛ bi go̱r ɔ ji̱n bi subscribe kiɛ bi jɛn nyuak ni di kɔ̱kiɛn. Ban wä rɛy lɛr mi dan ban lat kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ. Rɛy wec kä South Sudan ki Equatoria ca ɣɔk naŋ ɛ Turkana ni ti jiɛn rɛy wec kä Kenya. Ɛn do̱r ɛmɔ ca ɣɔk ti cuɔp kɛ jɛn da̱r ɔ pec rɛy wec kä Equatoria ca lat ni wä kɛ kɔr gua̱th mi ci wä ca ma lat ɛ kumɛ South Sudan kɛnɛ Kenya cuɛ ŋot bä. Ɛn ɣöö ɛn kumɛ Kenya kɛnɛ mëë ca yian piny ɛ kɛn kɛ kumɛ South Sudan kɛn kɛnɛ luɔth. Rɛy wec ki kä Kapoeta East County ki Eastern Equatoria kɛn kɛ rɔ̱diɛn liŋ kɛ Turkana ni kɛ kui̱ riŋni tin lät kɛn kɛ. Ca lat ni ɣöö kɛ jiɛc lat kä kɛn Turkana ni cu kɛn ɣɔk ti cuɔp kɛ jɛn ŋuan naŋ duŋdɛ ɣöö cua kä luɔ̱c jɔk ɛ ji̱ wec tin te kä Kapoeta kä cu te pothani kɛ luɔ̱c jɔk kɛn ɣɔk ti cuɔp kɛ jɛn ŋuan kä cua Turkana kɛl näk ɛn rɛy ko̱r ɛmɔ. Ɛ jɛn dan tuɔɔk ca wee kɛ jɛn pan kä jɛ pay wa cikɛ ben kɛ wɛr bä cu kɛn ben lo̱ bi ɣɔk bi pec rɛy wec kä South Sudan duŋdɛ ɣöö cua kä luɔ̱c jɔk. Ji̱ lɛ dan di yɛn liŋ jɛn gua̱a̱th mɛ mi ji̱ ram ji̱ di̱t kä jɛn channel bi go̱r ji̱n bi lɛri bi ka liŋ kɛ ɣöö bi subscribe kä bi notification bä bi jɛ tuany. Ji̱ lɛ di yɛn liŋ jɛn gua̱a̱th mɛ bia tekɛ mal.